Hai, bahai tong, kha khaio nwng kaham no tongano hwnwi. Nakardi, ang saichung saichung no answer rwui tongkha nini phaisingtwi point o. Waisa wuisu ang pogwi thango, obo nwng ya, obo nini phunukmung se eba obo nini photo se hwnwi. Nwng ano reply da rwno ba? Tamo ang ba ajkal khnamani nini yago tei khoroksa borokni mung swikha hamlesa nwng mehendi bai. Tamo ang ba khnamani ajkal nini yago tei khoroksa borokni mehendi se swijak hwnwi khna blasa. Tei ko ang masa kobor, tabuk phano nini photo no nawi kwbagwi tongo. Khakchang manwi tongo. Ang uansukya nwng omo hai khe thwngmung thwngwi thangano ani kha bai hinwi. Tabuk se ang chabwi mano. Nwng tamoni bagwi swlaijakha, tamoni bagwi nwng change wngkha, ang tabuk se chabwi mano, tabuk se ang sawi mano. Nwng kaham khe tongna wngthung, nini kaham swngchar wngthung, amano surio ang nini bagwi. Uansugo ang bo ani surimung kisale kam khaiyano hwnwi, hamjakma bai khaya phano, friendship wngwi phano khaisithung. Hai phano ang uansugo, nwngbo ano kisale khatangjakna haya da? Ang ya da waisa waisa uansukmungo kwlwgwi thango. Ani hamjakmao tamo mistake tongkha na? Tamoni bagwi ang ba eba ani hamjakmung ba andra gundra wngwi thangnani nangkha na? Ang to ani khapango tabuk jora tei nono karwi kebono toniwi manya kho. Ang sawi manya, nwng bahai khe srapsa jorani bisingono nini khapango tei alka borokno phatsa kheno dai ri mankha. Ta uanajakdi, ang nono surijakya tei ang nono nabo naisilejakya. Sudu uansugo hamjakmungo jotoni logi da omo hai wngna. Srapsa jorao ani khapango bo bwkha tongmani, tabuk hinkhe abo bwkhaliya, abo kosto tei dukho se wngwi thangsio. Kaham jorano bwle abo, jephuru chwng kwnwi logi thansa khe tongmani rok. Nwng muitu da tongkho, jephuru phano nwng jolijakha hinkhe ang nono chocolate ri bani mani, nwng muitu da tongkho. Khukwtwi khe kok sawi ang joliwi tong phano nono kaham kok sawi nini khano khakchangma rwui nono bani mani rok. Nwng muitu da tongkho. Salbrumno nwng ani bagwi kosto khe sakphangno tiffin rok swnamwi tubumani nwng muitu da tongkho. Hwnkhe tabuk khe tamoni bagwi nwng ano kisa kheno yakarwi kwlangwi thangkha? Tamo abo hamjakmung da na time pass? Tamo nwngbo da ano swngcharni bororok ri swlaima hai khe swlaima hai nwngbo da ano swlaimani bagwi da hamjak? Ha? Ano sawi ridi, nwngbo da ano aboni bagwi da hamjak? Muitu nini ano kabriwi paio. Muitu nini ano kabriwi paio.